สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่งานสัมมนาเรียนต่อประเทศแคนาดากับ Pacific Premier ค่ะวันนี้เรามี Special Guest สุดพิเศษจาก Vancouver Film School หรือ VFS สถาบันชื่อดังจากประเทศแคนาดาในด้าน Animation Game Design Film Production และอีกโปรแกรมมากมายค่ะตอนนี้ขออนุญาตแนะนำท่านผู้บรรยายในวันนี้ค่ะ Hello everyone Welcome to Vancouver Film School Information Session. It's my great pleasure to introduce the speaker for today's session, Mr. Scott Steiger, Director of Marketing and Admission. Hi Scott, good morning. Hi, good morning, Prinda. How are you doing? Oh, good, thank you. Thank you so much for joining us today. All of us are so excited to have you with us today. Yes, thank you. And thank you for once again. It's a pleasure to host and share all the great things we're doing at Vancouver Film School for those interested students out there. Thank you so much. And also to all the audience, if you have any question during this live session, please feel free to leave in the chat and we will be sure to answer all of the question. ถ้าน้องๆท่านใดมีคำถามระหว่างการไลฟ์ในครั้งนี้นะคะสามารถฝากไว้ในแชทได้เลยเราจะทยอยตอบคำถามกันค่ะงั้นก็เริ่มกันเลยค่ะ So let's get started with the presentation. Thank you. Thanks. Yeah. So we'll whip through a lot here in a short period of time. So yeah, let's get started. We can go to the next slide. So Vancouver Film School is one of Canada's largest production-based schools. We've been around for 35 years. We've been graduating students literally every 8 weeks for 35 years. So the local industry, creative industry, is just loaded with Vancouver Film School alumni. This slide just shows you one of the first advertisements we did in the newspaper back in 1987, opening our doors for students to come into our first programs. Today we have around 1,400 students. So we are a small school. We like to keep our classroom sizes small, and we only offer 14 programs, and we have 7 different locations in Vancouver for those 14 programs. ค่ะอันนี้ก็ขอแอดเป็นภาษาไทยนิดนึงนะคะ VFS เนี่ยก็จะเป็นสถาบันชื่อดังมากนะคะในแวนคูเวอร์ค่ะก็เปิดมาตั้งแต่ปี 1987 ค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด 7 แคมปัสในแวนคูเวอร์เลยค่ะYeah, this is a really fun slide just to show you all of the work that our graduates, our alumni have been accredited to. So they're in, movies, they're in TV episodes, they're making video games out there. So, whether you're dreaming of making your own indie film or working on, the biggest blockbusters, you'll probably bump into a VFS graduate out there. ค่ะศิษย์เก่าของ VFS นั้นมีส่วนร่วมในหนังในวิดีโอเกมต่างๆมากมายนะคะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นที่ที่เหมาะมากถ้าใครอยากจะมาเรียนด้านเกมดีไซน์แอนิเมชันฟิล์มโปรดักชันค่ะ Yeah, and this just shows you, so annually, the Oscars and Golden Globes that happen, the VFS grads aren't just storytellers, like they're acclaimed storytellers. So we have hundreds of VFS alumni that have worked on top nominated projects in the entertainment industry. Just last year, or for 2022, we had 39 alumni on Oscar-winning projects. For 2023, last year, we had, I believe, 79, and there were big write-ups in the local newspapers on just how many VFS students were winning Oscars and even all the nominated ones. I think was up close to 200 as well. ค่ะศิษย์เก่าของ VFS ก็มีความสำเร็จมากมายนะคะได้รับรางวัลออสการ์แล้วก็รางวัล Golden Globe ด้วยค่ะ This is a great this is a great slide to show parents just kind of how big the creative economy is, right? It is valued today at over $2 trillion.
Canada's #1 in the world for share of workers making up the creative industry. And the creative industry employs more people than the auto industries of Japan, the US, and Europe combined. So the industry is huge. ค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านที่กำลังสงสัยว่างานด้านนี้เนี่ยมีโอกาสไหมในหน้านี้อาจารย์สกอตต์บอกเลยว่ามีโอกาสมากค่ะโดยงานในสาย Creative Economy รอบโลกนั้นเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง2 trillion dollars นะคะซึ่งนั่นก็คือแสดงว่ามีมูลค่าตลาดแบบสูงมากโดยประเทศแคนาดาเนี่ยก็เป็นประเทศที่จ้างคนงานในสายนี้เนี่ยเบอร์1เลยนะคะนอกจากนี้เนี่ย Creative Industry เนี่ยก็จ้างคนเนี่ยมากกว่าใน Industry ของด้านการผลิตรถยนต์นะคะในประเทศญี่ปุ่นอเมริกาหรือยุโรปรวมกันฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการงานของด้าน Creative Industry เนี่ยมีสูงมากๆเลยค่ะฉะนั้นเรามาเรียนวันนี้สร้างสกิลใหม่ๆแล้วก็พร้อมการทำงานสู่อนาคตกันนะคะ So then you're asking why Vancouver? Well, Vancouver is one of the largest creative hubs in the world. Certainly, we're the largest for having the most studios in a downtown core in the world, and I believe third largest creative hub globally. So, of course, if you're able to come to Vancouver, you'll be living and learning in one of the most beautiful cities in the world. Our 7 campuses are right in the heart of the creative downtown core. So you're surrounded by industry. You have instructors from industry. The experience feels like industry. And we like to pride ourselves in being the school that industry comes to first. So VFS's reputation is recognized by the industry that surrounds us. Vancouver Film School มีที่ตั้งที่ยอดเยี่ยมอยู่ในเมืองแวนคูเวอร์เมืองแวนคูเวอร์มีชื่อเล่นว่า Hollywood North โดยที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่มีการถ่ายทำภาพยนตร์อันดับ3ของนอร์ทอเมริการองจากนิวยอร์กลอสแอนเจลิสรองลงมาก็คือแวนคูเวอร์ฉะนั้นเนี่ย Vancouver Film School ตั้งอยู่ในดาวน์ทาวน์แวนคูเวอร์จะมีโอกาสบริษัทเทคจ็อบมากมายโดยที่นี่ก็จะมีบริษัทด้านวิดีโอเกมส์บริษัทด้านฟิล์มโปรดักชั่นแอนิเมชันจำนวนมากฉะนั้นก็โอกาสงานมากมายรอนักเรียนที่กำลังจะจบจาก VFS ค่ะ So again, given the 35-year history, it's really no surprise that VFS's most important features is our alumni network. So VFS grads work everywhere in the industry, and the industry likes to hire VFS grads. So by attending VFS, you're joining this exclusive club that will potentially get you hired. ค่ะสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ Vancouver Film School นั้นได้รับการจัดอันดับโดย Campus Ranking ว่าเป็น #1 College ที่มี Alumni Network ที่ดีเยี่ยมนั่นหมายถึงเวลาการเราได้งานใน Creative Industry นั้นงานส่วนมากนี้ก็จะมาจากAlumni ของ VFS ที่จบไปแล้วไปอยู่ในบริษัทต่างๆที่มากมายเวลาเขามีตำแหน่ง Job Opening ใหม่ๆเขาก็จะติดต่อมาทาง VFS เพื่อให้ได้สิทธิ์ VFS เข้าไปทำงานเช่นกันค่ะฉะนั้นใครอยากที่จะมีความสำเร็จในการทำงานสาขา Creative Industry สามารถเริ่มที่ Vancouver Film School ค่ะ Yeah, and that applies not only to film and television. Our alumni network build for some of the best companies out there. Some of them even go on to build the best companies in the world. So this slide just shows you some of the big brands that are founded by VFS alumni, and then some of the many companies where VFS alumni are currently employed at. ค่ะหน้านี้นะคะก็เป็นหน้าที่เจ๋งมากๆเลยแสดงให้เห็นว่าโอเคศิษย์เก่าจากที่ VFS Vancouver Film School เขาทำงานกันที่ไหนบ้างเช่นบริษัทอันโด่งดังอย่าง DreamWorks Amazon Sony Disney Pixar Cineplex Netflix Google ว้าวเยอะมากๆ HBO นะคะ EA Nintendo NBC Paramount นะคะนอกจากนี้เนี่ยศิษย์เก่าของ VFS เนี่ยก็เป็น founders ผู้ก่อตั้งบริษัทที่โด่งดังระดับโลกนะคะเช่นอย่าง Hootsuite นะคะ Unbounce นะคะอีกมากมายฉะนั้นเนี่ยหรือว่า Vision Critical นะคะซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ทาง Vancouver นะคะฉะนั้นเนี่ยใครหลายคนที่แบบว่าจะมาเรียน VFS เนี่ยเราก็มีโอกาสการทำงานที่ดีนะคะขอบคุณค่ะ
Yeah, so if you're craving to start your career in film, animation, visual effects, video games, design, VFS is your best option. If you don't believe us, VFS has been named one of the top creative art institutions in the world by the biggest entertainment publications. Some of these here, include Variety magazine, listing Vancouver every year as being the leading film school worldwide. That goes for Movie Maker, Hollywood Reporter. We're number one animation school in the world globally by Animation Career Review. Princeton Review ranks us number one every year for game design. The students have been winning every year the best student projects for game design as well from the video games that we make. This past 2023, there were 5 global nominations from Best Student Projects. 2 of the 5 nominations were VFS, and then we won as well. So we've won the Unity Awards at least 3 or 4 times in the last 5 years. ค่ะหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าแสดงให้เห็นถึง ranking ของ Vancouver School Vancouver Film School ค่ะVancouver Film School นะคะได้รับอันดับ1ของโลกเลยนะคะThe World Number One Best Animation School ค่ะโดย Animation Careers นะคะตรงนี้เนี่ยให้ความมั่นใจกับผู้ที่จะมาเรียนและคุณพ่อคุณแม่ที่จะต้อง invest ในค่าเรียนให้ลูกน้อยของทุกคนนะคะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาเป็นแบบเบอร์1เลยฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะให้น้องๆแบบสำเร็จด้าน Animation เนี่ยก็อันนี้สามารถเลือกได้แล้วก็มั่นใจด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ได้รับการจัดอันดับ1เลยโดยThe Princeton Review นะคะเป็น Game Design School เบอร์1ของประเทศแคนาดาค่ะฉะนั้นใครอยากเรียนออกแบบเกมส์นะคะ Vancouver Film School ก็ดังมากๆค่ะแล้วก็ในส่วนของHollywood Magazine นะคะก็บอกว่า Vancouver Film School เนี่ยเป็น Top VFX School worldwide นะคะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเรียนฟิล์มเรียน Animation เรียนเกมดีไซน์ Visual Effects นะคะก็นึกถึง Vancouver Film School ได้เลยค่ะเพราะที่นี่เนี่ยเขาก็โด่งดังได้รับความไว้วางใจจากรอบโลกเลยค่ะ Yeah, so how do you get started? How can VFS get you to where you want to go? So at VFS, our model is very unique. It's very niche. We offer only 1-year production-based programs. So they're 1 year long. We like to just say, it's not going to be a big time waster of your life. So if you're coming out of high school, it's the perfect choice. Come and you can get your whole specialization done for that dream job you want to do in the future. You get it all done in 1 year. It's a very intensive production focused year. So the year is divided into 6 terms. Each term is 8 weeks long. And we have start dates every 8 weeks. So if you're looking at going into film, you can start January, February, March, May, June, July, August, and October. So there's so many intakes. And again, all of those intakes have graduation dates as well. So it's a rolling start date system. You're coming in, you're getting your specialization done in 1 year. So again, if you're coming out of high school, it's a perfect choice. If you hold an undergrad degree and you are just kind of tired about what you're doing in your life and you want to get into the creative industry, we're a great choice for those that already hold an undergrad degree. They're looking for a change. They want to get in and specialize and get into the creative industry fast. And then for the third audience are those that are working in industry. And you've been working in there for a long time and you're feeling seasoned and you want to top up your skills. Coming to Vancouver Film School, where we stay ahead of industry. So you're learning everything out there that applies to the current and future industry standards happening. ค่ะการเรียนที่ VFS นะคะใช้เวลาเรียนเพียง1ปีเป็นดิปโลมาหลักสูตร1ปีสำหรับทุกสาขาการเรียนเลยค่ะฉะนั้นอาจารย์สกอตบอกว่าจะไม่เสียเวลาค่ะโดยที่ใน1ปีเนี่ยจะมี6เทอมละ2เดือนค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นการเรียน intensive แบบ1ปีจากนั้นก็ทำให้เราพร้อมสู่การทำงาน VFS ต้อนรับน้องๆนะคะหลายรุ่นหลายวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่จบใหม่จาก High School หรือใครที่จบปริญญาตรีแล้วอยากที่จะเปลี่ยนสายอาชีพนะคะหรือได้รับสกิลใหม่ๆหรือแบบที่3คือคนที่อยู่ในอินดัสทรีแล้วอยากที่จะกลับมาเรียนโดยที่อยากจะเข้าไปสู่ Creative Industry นะคะตรงนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะแล้ว Start Date เนี่ยมีตลอดทั้งปีเลยฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องรอนานนะคะโอเคอยากจะมาต้นปีกลางปีปลายปีนี่มาได้หมดเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าสมัครแต่เนิ่นๆค่ะเพราะว่า VFS เขาดังมากแล้วคนจากรอบโลกเนี่ยก็นิยมมามากๆเลยค่ะ Yeah, and then the 14 programs are basically belonging to 3 different schools that we have, call them departments or schools. So the first school is the School of Film and Television. Apologies, we spelled production wrong. But it's film production is our main program. The film production program has 5 specializations. So it's directing, producing, cinematography, post-production editing, and then set and exhibit designing. So the students will learn all 5 specializations at the beginning of the program, and then students will stream, and then they'll specialize in 2 of those that I mentioned for the majority of the program when they're doing the productions. We have a special writing program for film. They do television and game streams as well. So if you're a writer out there and you want to get into creative writing, again, we've got all of the different creative writing streams to apply to, the direction you want to head. Acting, we have a huge acting department we need actors, right? So we have acting for film and television. We have an amazing makeup program. So any of you out there that love doing makeup, you're into beauty and aesthetics, you'll learn hair and wig and scarring and lesions, and you'll also do a huge chunk of the year in prosthetics. And so you'll be making all of the gelatin molds and foam molds and things like that. Yeah, and then we have sound design for visual media. So if you're wanting to get into doing sound effects and voiceover, dubbing, anything music related as well to visual media, that is also an amazing program. ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะก็จะเป็น Department ด้านฟิล์ม and TV ค่ะโดยจะมี5โปรแกรมที่น่าสนใจโปรแกรมแรกก็คือ Film Production Diploma ค่ะซึ่งในโปรแกรมนี้เนี่ยก็จะมี Specialization หรือ Major ให้เลือกถึง5อันนะคะซึ่งบางคนก็อยากที่จะเป็นFilm Director นะคะหรือบางคนอยากที่จะเป็นคนจัดทำพวกแบบว่าExhibition นะคะประกอบฉากก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันค่ะอันที่2ก็คือจะเป็นเรื่องของการเขียนบทนะคะ Writing for Film, TV and Game ค่ะอันที่3จะเป็นเรื่องของการแสดงค่ะใครอยากที่จะเป็นActor, Actress ก็สามารถเลือกได้นะคะโปรแกรมชื่อว่า Acting for Film and TV ค่ะสำหรับโปรแกรมถัดไปสำหรับคนที่ชอบด้านแต่งหน้าจะมีโปรแกรม Makeup Design for Film and TV สำหรับโปรแกรมที่5จะเป็นโปรแกรมด้านเสียงค่ะ Sound Design for Visual Media ค่ะฉะนั้นก็ทุกคนสามารถเลือกได้เลยตามสายที่ตนเองสนใจค่ะก็น่าสนใจมากๆเลยจะเห็นได้ว่าที่นี่โปรแกรมคอร์สเขาเยอะค่ะ Awesome. And this is the second school. So this school is for animation and visual effects. There's 3 programs in this one. The first is the classical animation. So if you're into 2D animation, amazing program, amazing instructors. Animation concept art. So if you love, doing concepts, environments, the storyboarding, once again, like amazing program, very popular. And then the 3D animation and visual effects program. This is not a generalist program. So this program has 3 streams in it as well. So you can do pure VFX or 3D character animation or 3D modeling. So you'll do one of those 3 streams for the entire year. So it's actually 3 programs in the one title. So
Yeah, just love to explain that that's not a generalist program. You are specializing in one of those three streams. ค่ะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นSchool of Animation and Visual Effects ค่ะซึ่งเป็นสายที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงค่ะโปรแกรมแรกก็จะเป็น Classical Animation สำหรับใครที่ชอบ 2D Design อันที่2ก็คือ Animation Concept Art อันที่3จะเป็น 3D Animation and Visual Effects ค่ะซึ่งอาจารย์สกอตบอกว่าจะมี3เมเจอร์ด้วยกันเมเจอร์แรกก็คือจะเป็น Visual Effectsเมเจอร์ที่2ก็คือจะเป็น3D Character Design อันที่3ก็คือจะเป็น 3D Modeling ค่ะนะคะก็สามารถเลือกนะคะทุกคนจะได้มีMajor เลือก Specialization ที่ตนชอบค่ะ We have a question from an audience please The audience named Fraser he's interested in the 3D visual effects VR and AR and game design he would like to know how much Duolingo score that he would need for the 3D program. Yeah, so 115. 115, thank you. Yes. I kind of changed their numbers. So 115 sounds high, but it just recently, this past year, it kind of scaled up. So it used to be like 105 or something like that. And then it jacked up, but it's the equivalent to the same. So it's a reasonable number to get. Yes, 115. Yeah. Well, thank you very much, Scott, and thank you very much, Frisu, for the question. Oh, I'm sorry. It's 120 for those programs. Okay. 120. 120, no problem. Yeah. And then for a few of the other programs like acting, foundation, makeup, and sound, it's 105. Okay. Yeah. So apologies. Again, everything just kind of went up. So I had to go in here and quickly look. Yes, 120. Yes. Okay. Thank you so much. Okay, and then our third school, this is the School of Games and Creative Design. So in this school, we have the game design program. It's a really cool program. Students are learning, level designing, game art, and coding. So it's got 3 streams, but you learn all 3 of them. The students are making, on average, 40 video games per year. So if you're looking for a video game school, you want to make video games, we're it. I don't know any other school globally that can do 40 video games per year. Again, the students are winning, all the awards as well for Unity. A really, really strong program. And that goes with programming as well. So if you're the coder, we've got programming for games, web and mobile. It's more... I don't want to say stronger, but the emphasis is more on game development. There is a web development component as well, but it's more intensive for games. We have the digital design program. This is like a communications design. We're very strong because of animation. We're very strong at motion. So if you're looking for a really hot digital design program, we've got the communication design, but we have motion, which is really strong. We have user interface and user experience. Those 2 are what students are really looking for these days as well. So you've got all of those specializations that you'll learn within this digital design program. And then lastly is the VR AR design and development program. This is Canada's first VR AR program that we created. And we've created the program so it applies to all industry sector. So you're going to learn VR, AR skills and applications. You're going to apply them to a lot of local companies as part of the program. So you may be working out at UBC in the School of Medicine, applying VR, AR technologies to, surgeries or something like that, right? Automotive industries, right? You can see they're taking engines apart, right? Like piece by piece. So you may be working on virtual applications for that. Architectural firms, interior design. Think about any business out there that's looking for VR, AR applications to the workplace. So our graduates coming out are very unique because they have the skill sets that all of these companies are looking for globally. And still, this is just still kind of a growing
a growing program, but it's picking up. Like so many companies now are wanting to apply VR, AR technologies, and our students are ready to do that. ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็น School of Games and Creative Design ค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีสอน4โปรแกรมนะคะสำหรับใครรักในการออกแบบวิดีโอเกมนะคะเขาเรียนโปรแกรมเกมดีไซน์ค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะผลิตเกมปีละประมาณ40เกมเลยทีเดียวค่ะอันที่2สำหรับใครที่ชอบเขียนโคดิ้งนะคะก็จะเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า Programming for Games Web and Mobile ค่ะอันที่3เป็นโปรแกรมที่เรียกว่า Digital Design ค่ะอันนี้อาจารย์สกอตก็บอกว่าโปรแกรมนี้เนี่ยจะสอนเกี่ยวกับ Communication Design สอนUX UI Design แล้วก็ Motion Design นะคะฉะนั้นก็จะได้เรียนรู้หลายอย่างมากมายค่ะแล้วก็นอกจากนี้อันล่าสุดนะคะเรื่องของ VR AR Design and Development นะคะตรงนี้เนี่ยก็กำลังฮอตอยู่มากในขณะนี้แล้วก็ที่ Vancouver Film School เนี่ยก็เป็นที่แรกๆเลยที่เปิดสอน VR AR นะคะโดยที่ณปัจจุบันเนี่ยหลายๆ industry นะคะไม่ว่าจะเป็น healthcare จะเป็นด้าน business ต่างๆนะคะจะเป็น real estate หลายๆแห่งเนี่ยก็จะนิยมเอาเทคโนโลยี VR AR มาใช้แล้วก็คนที่เป็น expertise ด้านนี้จำกัดมากค่ะแล้วก็ Vancouver Film School เนี่ยก็เป็น pioneer หรือเป็นcollege อันแรกๆในสายนี้เลยค่ะใครสนใจด้านนี้ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะจะได้เป็นfirst mover ในสาขานี้ค่ะ Awesome. And maybe you're not ready to jump into one of the full-time intensive programs and you need a little bit more time to maybe find your voice. So you can explore options in foundation, visual art, and design. It's a one-year program that kind of dabbles in everything. Also, if you are an aspiring actor, actress, but you don't have acting skills yet, we have an acting essentials program. So that's a 4-month program students take prior to the full year. Or brush up on your English skills for the creative entertainment industry. So it's an English program, but it has entertainment industry themes. And that is our English for the Creative Arts program. ค่ะสำหรับใครที่ใหม่สำหรับ Creative Industry อยากมาเรียน VFS ไม่ต้องกังวลนะคะที่นี่มีโปรแกรมเป็น Prep โปรแกรมที่จะช่วยค่ะอันแรกก็คือ Foundation Visual Art and Design หลักสูตรเพียง1ปีค่ะใครที่ยังไม่มี Portfolio ไม่ต้องกังวลเลยสามารถมาเรียนโปรแกรม Foundation ก่อนค่อยเรียนโปรแกรม Diploma โปรแกรมหลักได้ค่ะอันที่2สำหรับใครที่อยากเป็นนักแสดงแต่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการแสดงมาก่อนสามารถมาเรียนโปรแกรม Acting Essential หลักสูตร4 เดือนก่อนได้นะคะจากนั้นค่อยต่อโปรแกรม Acting for Film and Television หลักสูตร1ปีต่อไปค่ะทำให้เราพร้อมขึ้นมั่นใจขึ้นค่ะนอกจากนี้ใครที่ยังไม่พร้อมทางด้านภาษาที่นี่มีโปรแกรมที่เรียกว่า English for Creative Arts สอนได้ทั้งภาษาอังกฤษและสอนพื้นฐาน Foundation Art ผสมกันด้วยใช้เวลาเรียนเพียง4 เดือนคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะตรงนี้เนี่ยเราจะได้พร้อมภาษาก่อนที่เราจะเข้าไปในโปรแกรมหลัก I have a question about the English for Creative Arts please because I feel that it's very beneficial to international students including students from Thailand so for the English part like do you teach like all of the communication skill reading writing can you please explain Yeah, it's for students that are like so close to, so we would say they would have to have at least a minimum of a 5.0 IELTS equivalent. So the students are coming in kind of already with a pretty firm grasp of the language. But yeah, it's applying communication skills. It makes it different and differentiates between going to another language school is you're in VFS art now, right? So you're already within the school and you're just kind of topping your skills up so that you can get into the full-time intensive programs. So it's all like the daily lesson plans are all related to animation or film or gaming. So you know how like students would go to like a traditional English language school, you'd have different themes every day with the lesson plans. Ours are all focused on our own, schools, right? So they're learning English applying to animation. So they learn
animation related vocabulary and things like that. So it's a good one. Like, there's always, business acumen, right? This is kind of creative acumen that they'd be learning. It's a 4-month top up as well. I think it's such a great program, to allow international students to come before their main program to adjust themselves to Vancouver, get to make new friends, and also improve their English. I think they will be more confident than before. Totally. And, we work so closely with some of the many great local language schools as well. We've got very strong, partnerships out there with ILSC and ILAC, VGC. I think we work with all of them locally. So they're great schools to go to have fun, to really learn the language in the classroom and outside the classroom through all the really cool activities that they do. I tend to think, and they would agree, that the English for Creative Arts program doesn't kind of compete with that, but it's for, again, students that are coming and they just want to brush up, right? So we give them that one course to get into the school, right? And to do English that's related to what the students really want to do, and that's kind of the difference. ค่ะใครที่อยากมาเรียนภาษาสามารถเลือกได้นะคะโดยอาจารย์สกอตแจ้งว่าถ้าไปเรียนในโรงเรียนภาษาทั่วไปนะคะการเรียนนี่ก็จะเป็นท็อปิกต่างๆเนาะไปเรียนเป็นภาษาเป็นแบบ general หน่อยแต่ว่าถ้ามาเรียนภาษาของที่ VFS โปรแกรมนี้เนี่ยก็จะเป็น English for Arts ค่ะฉะนั้นก็จะค่อนข้างเจาะนะคะ Okay, are you able to go to the next slide? ค่ะ sure. Okay, so this is, we're now getting into what students can do after they graduate. So because again, we have a 1-year program, many students may, want to stay in Canada. You'd be getting an advanced diploma with us. Many students, especially the high school audience, may want to stay and complete a degree. So we work with so many reputable, for the most part, they're public post-secondary universities all across Canada, both locally and literally across Canada, some Toronto-based as well as some very reputable brands all over the world. So we have different pathway models, pathway types that we've set up for our students. The first is students graduating can apply their credits towards advanced placement into a university. So in North America, we have 4-year degrees. So typically our students, when they graduate from us, they skip year 2 and they go right into year 3 at one of these universities. So you're able to save that year because of the intense program you did with us. Some of the brands, maybe if you can go to the next slide. Some of the, this is a little more comprehensive information here that Pacific Premier can give to you. It's also on our website as well. But some of the partnerships we have kind of apply to all of our programs and gives options for students to go into Bachelor of Arts and Bachelor of Media Arts and Bachelor of Fine Arts or Integrated Studies. Some are very related to the program you would take. So let's say if you were to take writing for film and television, we would recommend you going to a school like Kwantlen Polytech University, where we have a Bachelor of Arts in Writing, creative writing set up. So you'd go into year 3 of their creative writing. So you can stay, like animation's another one just above it, where all of the animation students that graduate can go to Ontario and finish up 4 semesters at OCAD University, where you're going into their year 3. And this is a very difficult school to get into. So we've got really like ones you'd say are very unrelated, but when you really think about it, they are very related with the partnership we have with BCIT. This is a creative plus business pathway.
So you finish up at VFS, you go right into business management diploma for your second year. In your third year, you finish a Bachelor of Business Administration. So again, this saves you 1 year, and you get 3 credentials just in that pathway. So there's a lot here. There's a lot of pathway opportunities, and it really deserves another presentation on it. But if you're interested in pathways, you want to know what you can do after you graduate, we'd certainly love to talk to each and every one of you to give you some of the best pathway packages that we have set up, and they're amazing. Like, I've got 2 little boys. I'm going to definitely put them into, like a VFS plus business, maybe fly them over to finish up in the UK a 1-year master's program that they can get into through the relationship. So many credentials you can get done in 4 years, and saving time and cost and getting to industry with a really strong resume. So really encourage everyone to explore the pathways. ค่ะ การที่เริ่มที่ Vancouver Film School นะคะสำหรับน้องๆและคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนที่อยากให้บุตรหลานจบปริญญาตรีหรือปริญญาโทนะคะตรงนี้สามารถทำได้ค่ะโดยเมื่อจบดิโพลมาที่ VFS นะคะสามารถผ่านเวย์ไปมหาวิทยาลัยท็อปยูด้านอาร์ตของแคนาดาอย่าง OCAD University ที่ Toronto ได้นะคะหรือว่าถ้าใครยังอยากอยู่ทาง Vancouver ต่อก็มีอย่างเช่น Capilano University มี BCIT มีKPU นะคะหรือ UFV ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีหลายที่มากมายนะคะใครชอบทาง Waterloo นะคะจาก VFS สามารถ pathway ไปที่ Wilfrid Laurier University ซึ่งเป็น Public University ชื่อดังของแคนาดาอีกแห่งหนึ่งด้วยก็สามารถสอบถามมาพูดคุยกันได้นะคะตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ Perfect. Yeah. And sorry, if you could go back 1 slide. This one here. I love this slide. Sorry, other questions coming in. We'll answer that in a sec. But yeah, so when you are thinking about VFS and how VFS is so different from going to like a university anywhere in the world, it's really because VFS, well, for one, our behavior is like a studio. You are learning in physical studios, and the whole experience of VFS is really to do with the cross collaboration of our students from every program working together in creative content making. So if you think about what goes into putting a production together, right? Yes, you need the film crew, as mentioned, but you need makeup artists, you need actors, you need writers, you need sound engineers. So you need them all coming together to make amazing creative content. Universities, yes, they have some of these programs as well, but they don't have them all, and they don't have the facilities, the resources, the instructors. Yes, some of them have instructors from industry as well, but I mean, we love to think of ourselves and pride ourselves in being a real industry-esque experience for students. So we don't like kind of categorize ourselves as a college or a university. We are really like, you're learning in a studio. We want you to have that experience because we're preparing you to go into, the workplace after graduation. So hope that makes sense. And that's what I think is very special about VFS is we've just really got it figured out how all the programs come together and work together to make amazing content. ค่ะเวลาทำโปรเจกต์นะคะนักเรียนจากหลายๆโปรแกรมใน VFS จะสามารถที่จะมา collaborate กันนะคะร่วมงานกันค่ะอันนี้ก็จะเหมือนการทำงานจริงๆเลยฉะนั้นเวลาใครจบจาก Vancouver Film School ออกไปแล้วเนี่ยก็จะพร้อมมากๆเลยค่ะ Great. And yeah, a big reason why Vancouver Film School is very strong is because of our faculty. The faculty come from industry. Many of them work currently in industry as well. So they know their stuff. They know what's going on. They know the changes that are happening out there.
And VFS has the ability and the nimbleness to, just overnight apply changes and updates. So we don't have the bureaucracy that other universities have in making changes, applying changes. We can make very quick changes and updates to the way that we do things to stay ahead of what the industry's expectations are, what they're looking for. So all of our faculty members work in industry. They've been credited on thousands of films, TV, and video game titles. We have two questions from the audience, please. The audience named third, he'd like to know if there are any scholarship for international students. So yeah, we'd love you to speak with Pacific Premier. We have a promotion right now. In fact, I'll be coming to Thailand in a few days from now as well. So you can even meet me if you'd like to bring in your portfolio and have a talk more specific to your program. But we always do, I like to call them bursaries for Thai students. And we have a current bursary through this flash sale promotion that we're doing. So let us know the program you're interested in, and we would love to present to you the bursary for that program. I'm always looking for talent, and the school is great because we have talented students that study with us who go on to become famous, at what they do in their field. So if you are also a talent, I would love you to send me your portfolio. We can do special considerations as well. We give away full scholarships to talented students, half scholarships to talented students. We also, we just finished a global, it was called the Future Talent Competition, where we were giving away full rides and half rides for so many of our programs. That'll happen again in a few months from now, likely as well. So just keep checking the website for the scholarships. Sometimes they're kind of all program scholarships. They're merit-based, so you need to send your portfolio in and apply for them. And some are program specific. So they're making an acting scholarship, right? Or a writing scholarship. Pacific Premier would love to give you more details on that as well. Sure. ถ้าใครสนใจที่จะสมัครทุนของ VFS นะคะ Scholarship นะคะ ตอนนี้ก็มีทุนอยู่เยอะทุกโปรแกรมแต่ละโปรแกรมไม่เท่ากันนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะที่ Pacific Premier Study Abroad นะคะ โดยที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถประสานงานส่งพอร์ตโฟลิโอของน้องๆนะคะช่วยประสานงานกับทาง VFS เพื่อขอทุนได้ค่ะเบอร์โทรก็คือ 0856587000 หรือ Line Official @Pacific Premier นะคะยินดีสอบถามหรือว่าใครจะไม่มีพอร์ตโฟลิโอแต่สนใจตรงนี้เนี่ยก็สามารถแจ้งได้เรายินดีที่จะแบบช่วย negotiate เรื่องของทุนนะคะ and next question please from the audience name Frisu is interested to work in Canada after graduating from Vancouver Film School. He would like to know how can he get the work permit in order to continue to stay and work in Canada. Yeah, through the education stream, you would explore those pathways that I just presented. So through any of those pathways, you'd be able to apply for a postgrad work permit to allow you to work and potentially reside in Canada. We don't do that directly through VFS because we're more focused on delivering a premium education. We want to make sure that students are coming to us because the education's like first and foremost to them. Working would be kind of more secondary. So we use the pathway relationships we have as a means of again, one of the outcomes apart from getting that higher credential is opportunities to work and stay in Canada as well. Of course, students can get immigration lawyers. Pacific Premier can help with that. There's a number of different ways you can stay. If you have experience in Thailand, already working for companies full-time, you could apply through the provincial nomination program, where a number of our programs are in those lists looking for talent. There's many different ways you'd be able to apply and stay. So yeah, the options are all there. The focus with VFS
is you're coming because you want the premium education that's most important to you. ค่ะ thank you ค่ะระหว่างช่วงเรียนที่ Vancouver Film School นักเรียน VFS สามารถทำงาน off campus ได้นะคะฉะนั้นเนี่ยระหว่างช่วงเรียนก็ทำงานได้แบบ part time นะคะหลังจากจบ VFS แล้วนะคะเราสามารถ pathway ไปสถาบัน public อย่างเช่น BCIT หรือ OCAD นะคะหรือว่า KPU นะคะ public university public college ที่โคกับทางVFS นะคะเมื่อจบตรงนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถขอ PGWP ได้ค่ะถ้าท่านใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ off campus work PGWP postgraduate work permit นะคะว่าจาก VFS แล้วจะผ่านไปยังไงเนี่ยสามารถสอบถามกันได้นะคะที่หลังไมค์ที่ Pacific Premier ค่ะ Okay, we've just got a few slides left and then we can do some more Q&A if anybody has any questions. So this was just going back to the faculty and you know what they're doing. This just shows you a couple of our faculty. One Bill's for works in acting for film and television. Colin's very famous. His family's all from Disney. His best friend is Lino DeSalvo, who's the head of Pixar Entertainment. So when we're making programs and updating programs, that's who we're doing it with, right? We're doing it with these major companies out there that are kind of guiding us on what we need to change and revamp and things like that. So, yeah, we can go ahead. ค่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปของอาจารย์ instructor ที่สอนที่ Vancouver Film School ค่ะก็แต่ละท่านก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็มี industry experience มากฉะนั้นเราก็จะได้ learn from the best of the best ค่ะ Awesome. And just to kind of wrap up like the industry touch points, we have at the end of the programs what we call industry showcase events. So when you're graduating, let's say you're coming out of gaming or animation or film for that matter, we will have a special event where we invite out all of the local studios to see your projects. And it could be individual projects or team projects, but you're essentially presenting your work to the local companies. This is another way you can potentially stay in Canada is through a job sponsor. So they're looking for talent. They're coming to VFS because they know we're producing talented, skilled students. They're wanting to kind of headhunt. So we provide all of these different showcase, industry showcase events where you can network with the local industry. ค่ะงาน Industry Showcase นะคะจะจัดทุกๆ2เดือนช่วงที่จะมีรับปริญญาของแต่ละโปรแกรมนะคะเป็นโอกาสให้เราได้แสดงผลงานต่อบริษัทต่างๆมากมายค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะนำไปสู่โอกาสงานในอนาคตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ This just gives you a few different events. As I mentioned, animation, digital design does one. Here's an example of, these are just examples. So this is an example of the game design and programming events. Okay, and facilities. If you haven't seen VFS facilities, we do have YouTube links to facilities. I just went around too, leading up for coming to Thailand. I went around with my phone and I took about 150 pictures of our school. I'll be very happy to share that with Prinda. And if you want to see firsthand what it looks like in the school, we can give you a lot of visuals for you to kind of get a real sense of the magnitude of our facilities. So we boast, again, 8 campuses right in the heart of downtown Vancouver, the Gastown area. We have more than 250,000 square feet of studio space. To give you some context, there used to be a museum in one of our campus locations. We acquired the museum and we converted it into studio space. Within this facility too, we have one of the largest North American performance capture studios as well that our students have access to. It's called the company's an embedded partner. They're called Beyond Capture. So if you're interested in performance capture, that is also a very unique experience that the students get.
to learn within a number of the programs. I find that VFS facilities are top notch, and I really like your green screen rooms. I really like the theaters. I find that when I walk into Vancouver Film School campus, it feel like the real filming experience. I think the students that come from Thailand would really enjoy VFS. Yeah, thank you for that. And that's typically one of the number one reasons why students come to VFS is because they want to have this experience of learning in studios. That's really important. Here's a picture of the green screen room that you just mentioned, Prinda, where this is a shared space, and it is again, it's an open green screen studio for all of the programs we have to be able to come in and use. Yeah. And that brings us to the end. So I don't know if, yes, there's any time for any more questions or... Thank you so much, Scott, for joining us today. We greatly appreciate your time, and I would like to take this opportunity to invite all the audience to the event that we're gonna have for Vancouver Film School on next Saturday, March 2nd ค่ะน้องๆและคุณพ่อคุณแม่นะคะท่านไหนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะท่านใดที่สนใจ Vancouver Film School ก็ขอเรียนเชิญกันล่วงหน้าเลยเพราะว่าเราจะมีจัดงาน Vancouver Film School ในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมที่โรงแรม Novotel สยามสแควร์ BTS สยามเดินทางสะดวกสบายนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ลงทะเบียนร่วมงานกันได้ฟรีนะคะในเร็วๆนี้แล้วค่ะก็ใครที่สนใจด้านสาย Creative Arts ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวมาฟัง Presentation มา Q&A มาพบกับคุณสกอตใครที่มี Portfolio ดีๆแล้วอยากที่จะนัดทำ Appointment เพื่อจะรีวิว Portfolio สามารถนัดได้ล่วงหน้านะคะในหน้านี้จะมี QR Code สามารถสแกนแล้วก็กรอกฟอร์มกันมาได้แล้วค่ะใครอยากที่จะแบบนัดเรื่องของการดูทุนมาดูเรื่อง Portfolio Review เป็นพิเศษแจ้งได้เลยหรือจะแอดไลน์โทร 0856587000 ได้ค่ะ Anything that you'd like to add before we end the session today? Yeah, thank you so much, Prinda. And I just wanted to mention to all the folks out there of the very special relationship we have with Pacific Premier. I've personally been working with Prinda and her team for close to 20 years. And if you're looking for anyone in Thailand that knows VFS the best and knows how to make all of the arrangements for you to have an amazing, incredible study abroad experience, to be ready for that, to help with application assistance, support in communicating between you and your family and the school. I just can't, like, there's such a long list of support that Pacific Premier does for our students. It's a very special relationship. There's a lot of trust in our relationship as well. And I encourage all of you to please use Pacific Premier to get the information and get started on your journey should you be looking to come to VFS or other schools for that matter. So, and we thank you for everything. I'm very excited to be jumping on a plane here in the next few days. I've got a nice direct flight with Air Canada right to Bangkok, so no transferring. Yeah, it's awesome. I didn't get to do that this spring, so I'm looking forward to my flight and just being back in Bangkok and being able to engage with students and parents again. So thank you always for your hospitality and looking forward to seeing all of you. Please come and bring your portfolio. We'd love to look at your portfolio. I'll be excited with you, and I'm really going to do my best to help all of you with the affordability if I can to make your dream a reality. So thank you so much. Thank you so much, Scott. See you soon in Thailand. Bon voyage, and thank you so much everyone that joined us tonight. Have a good night. Bye bye. See you next week, Scott. Thank you so much. See you soon. Bye. สวัสดีค่ะ